Shalom nabonun. Tuni in sei ding u chu, kichapousah, kiphausah, kiletsah, ti ho hi in sei ding u hintin. Leiset a ivet a hi ahile, mi phabep khat hi aumin, alhangpi khat hi aumin. Isei jouse chu ahet sangin u ahin. Ale, ahet sangin isei khat, thil khat, thu khat, ijah khat, isei khat jongle, kana jahsa ta chu, kahetsa ta chu, nahe hah ne e, ti pouvin eihou jiuvin. Ale, tahbeh a chu tabang chu, thil jouse ahet tahbeh u ham, tia chu, ale, thil khat bang chu, iboina khat chu, igadoh kit ale chun la, ahe kit louvin, aum kit uvin. A chu, hichepa chu, en ihet jo, igasei phat le, kaginchat sa, katahsan pehpeh, ati kit jel uvin. Abui, abui, ahui khat aumin. Ale amaho hi min khat anei uvin amaho hin. Sap janta, ti hin amaho hi min khat akisa, min khat aumin. Hiche sap janta ho hi, thil jouse ahe dan a um ho hi. Ivet ahile, kidang tah chu ahi thouvin, hiche ho jouse alhangpi a hi, ipi jeh ham ti pa chu in khol diu hintin, ipi ti dan a thil jouse he dan a kingaito u ham ti pa chu gave leu hen. Hiche chungchang hi Rambam in asei, ajihna a chun, ipi asei ham ti ahile, amaho chu aching dan a kigel u dan ahin um dan hi. Ale Rambam in hitia chihna lampang a hi dihtah, chihna dihtah lam a hi, alampi masapen, ti ding ahile, a first step chu, ipi ham iti ahile, koi ham, chihna hung lhunna dinga, chihna muna dinga, a first step chu Rambam in asei dan a chun, ijat kahet lou um nalai am ti kihet pa chu ahi e ti chu. Ahet lou um nalai. Ahet lou, kahet lou, kahet be ding aum e, tia lunggel nei pa chu, hiche pa chu, hiche chu chihna a dinga first step ahi e tin aseiyin. Asei nung chu ipi ham ti ahile, ijat nahet hitam ti pa chu thupi pen ahipon, athupi jo chu, ijat het be ding kanei nalai am, ti pa chu ahin, hiche geldohna thei pa chu, hiche pa chu chihna bulpi ahi tin aseiyin, ajeh chu ihetsa chu ihetsa hitan, hiche ihetsa pa chu ihinkhoa avel vel a ijil sanga chun, ihet lou khat chunga chun, hoideuh in focus bol itin, hiche ihet lou pa joh chu vele hen, tamtah hetdoh thei ding hung um ding ahin. Ale, asei be na chu ipi asei ham ti ahile Rambam in, mingol chun thil jouse hi hedan in akikoi e ti chu. Hinla miching in vang chun, ajil be be jing, ajil be be jing e ti chu, imacha seilou, hichan hi kahetai ti hung seilouvin, imacha helou dan in kigel in ama hi, akitahsan in. Achu jil be be jing ahi e ti chu ama hi. Ale thil jouse hi, tua sap janta he ho chu question dong leu hen, ahilou ahile, hiche ho lah a chu ijao kha uva ahile chun, ijao ham, ijao lou ham pa chu ana ve leu hen. Kitest leu hen, koi koi hi ijao ham ti pa chu gave leu hen. Ajao jao chun, hiche question dungjuia hi, answer pa chu, ipeh kha uva ahile vang chun chu, jao lou hiding, ipeh khel uva ahile vang chun chu, kajao e ti pa chu, eihon ina kimatdoh jing diu hi, hung hi intin. Ale question chu ipi ham ti ahile, tuchung i parasha u dungjui a chun gasei ding hita leu hen. Judaism dungjui a hi mi khat sum ahahsat pet a nabatsah toh, mi khat charity a, ti ding ham tzedakah a, agenthei jeh ham uva chu napeh. Hoijoh chu thilpha bolpa chu athupi jo dem? Chuchu question hi chu. Chomkhat ga ngaito uvin lang, khatvei ga repeat kit leu hen. Mi khat sum nabatsah, aneilou laiya sum nabatsah toh, charity a napeh, hoijoh chu athupi jo dem, thilpha bol chu, ti ahin. Ale, isei theiu chu ipi ham ti ahile, charity kibolpa chu thil thonpeh, ti ding ham tzedakah a kibolpa chu len ding a hetsa dan a pot ta chu ipi jeh ham ti ahile, proof inei u chu la, proverb a, hiche tzedakah, charity ho hin thina chan geiya konin eihuhdoh uve ti ding ahi na. Hiche pa chu isei kha uva ahile chun answer pa chu adih poi. Ajeh chu ipi jeh ham ti ahile, Torah in hung seipeh dan uva chun, hiche pa chu hinge mihem mit vet dinga chun, mi khat athon a, nasum neipa chu, charity a nagapeh pa chu, len jo le kilom mama ahin, hinla, Torah hunga ipi hung sei ham ti ahile, mi khat akheh lhah ding kon a, akheh lhah ding kon chakhat, ahilou le amanthah ding kon chakhat a naga kithopi a, sum naga batsah pa joh chu thupi jo ahi e ti hin, Rambam in ahung sei in. Hoilai lekhabu a hung sei ham ti ahile chu, Hilchot Matanot Aniyim. Bung 10 chang 7 na a chu, hita chu hung sei chu. Hichu Torah vet dan a chu, eiho vet dan a chun charity pa chu len dan in la uvin, hinla Torah dungjui a vang, mi khat sum na batsah pa joh chu, len jo ahi e ti chu. Ahile hilai a kona imu chu ipi ham ti ahile, Torah in dan le mol ho, ahilou le basic toh kilou isah ho. Hichepi hi, Torah umlou vang het jing thei hi me tia igel ho u chu, hiche ho chu hilou jo ahi, ana hi dan ahin. Thu asung thu pa hi gil hih tina ahin ti pa chu imu uvin. Ahile hiche ihetsa u hitan ti tia igel pau chu na, ana hilou jo dan chu, Leng Solomon asei dan a chu ipi asei ham ti ahile. Torah thu hi, kahet hitam, kachih hitam kati le, chihna chu kei a kon nang gamla cheh cheh ti hi ana sei hi chu. Tuin hung lut thuh deu leu hen, Exodus bung 15 chang 26 na chu, Parasha Beshalach a chu ipi kisei ham ti ahile, ina mu chu Hashem hin, Am Israel te koma thu apeh a, Moshe jah a thu apeh a, aseipeh ding a chu, ipi asei ham ti ahile, hoitah a Hashem thusei chu nangai uva ahile, ati chu. Egypt gam a natna ho jouse, natna ijat mama chu, acheh chan seiman poi hitiuvin. Hinla asei chu, Egypt gam a natna ho jouse chu khatcha jong nachunga kalhunsah lou ding ahi. Ajeh chu keima Hashem nasudampa kahi, ati chu. Hiche Hashem thu pa chu, thupeh pa, ahilou le, athu mong mong hi, hoi deu a, ijui a, ingai a, ahile chun, Egypt gam a natna leng ho jouse chu ichunga hi Hashem in khatcha akoi lou ding ahi e, ti chu. Ahile kidang tah chu ipi ham ti ahile, hiche dan le mol ho hung kisei masang a chu, Parasha Mishpatim a, tuchung Parasha uva chu, Parasha Mishpatim a chu dan le mol hung kisei ahin. Ahile hiche masang a chu Beshalach, Parasha ni masang a chu, Beshalach mun a chu, hiche damna, suhdamna thu ahung sei pa hi, ipi ham akisamkaina tiu chu. Akisamkaina tua ipi dinga hung sei, khonung le hung sei tong o, hiche suhdamna pa chu ipi dinga dan le mol ho masang a chu chun hung sei ham ati chu. Ahile, hilai kona chu ihung hil nom u chu ipi ham ti ahile, khakham im te in. Natna lah a huisi loi a khat chu ipi ham ti ahile, mihem khat dan chung vom a um a kigel pa, ahilou le mi chung vom a um a kigel pa na, kiphaosah iti ho hon, kichapousahna iti ho hi, hiche natna huisi tah khat ahi e ti chu. Ipi jeh ham ti ahile, hiche kiphaosahna, kichapousahna ho hin, mihem mit hi asucho uve ti chu. Koi a kona imu uvam ti ahile, Pharaoh a kona chu imu hi chu, asuh te, ti diam ahilou ahile, aseijang te, na, a ministry ho, minister ho in, hung uva ipi hung sei uvam ti ahile, soldoh lou in chite hi, soldoh lou in, soldoh kit lou uva ahile, Egypt gam hi se ding tahem namu lou ham ati chu. Ati ahile, Pharaoh in ipi sei ham ti ahile, soldoh ponge, kei khut noiya um ahiuve, ti hin kiphaosah tah in aum e ti chu. Ama chu akihet lou vanga chu, hiche akiphaosahna pa, akichapousahna pa chun amit asuhcho peh ta chu, thil imacha amu thei talou chu. Ahile hiche hi, hiche tabang ho chu hin jen damna dinga chu, hiche kiphaosahna pa hi, kichapousahna ho hi hin jen damna dinga chu, adamdoi hoi pen chu ipi ham ti ahile, Torah a dan le mol ho hi ahung hi e ti chu. Hiti jeh a chu, hiche natna ho thu kisei a chu, kahin suhdam ding nahi, nangma, nangho hin sudam pa kahi ati ahile chun, doctor khat chun, kei doctor kahi, doctor kahi ti henlang, adamdoi eipe lou henlang hile, ama chu a doctor hi man kana lou chu la, chutabang chu la chu Pathen in jong, kei nasudam pau kahi, na doctor pau kahi, atia, adamdoi ding chu eipeh lou uva le chun, eisuhdamna pau chu a proof umlou hi chu huti jeh a chu, hiche adamdoi dinga chu, dan thu, dan le mol ho chu adamdoi dinga eihung peh u ahi e ti chu. Huti jeh a chu, tuchung Parasha Mishpatim masang a chu, ama hi doctor kahi ti pa hi ana kisei masa ahi ti chu. Hiche pa chu Gemara a, Masechet Berachot a chu, ipi ana kisei ham ti ahile, koi tabang thohlalna nei ham, ahilou le damlouna nei ham khat chu, Torah asimsah uvin ati chu. Asimsah uva le dam ding ahi ti. Aha ana ahile Torah asim hen. Amit ana ahile Torah asim hen. Aluchang ana ahile Torah asim hen. Atahsa pumpi ana ahile Torah asim hen. Ti hin Gemara in ana sei in. Hoiya kona proof ahung peh uvam ti ahile, proverb mama hi in, tahsa jouse a dinga damna, tia hi kisei hin, proverb a chun. Ahile hiche hi, ivet ahile chun, Torah chun ipi ti dan a mihem hi ajen dam jing thei ham, ti pa hi ahung hi in, question next a hin doh diu chu. Ahile, adonbutna chu ipi ham ti le, mihem kiti hi, ilungthim le, lhagao le, tahsa um ahi in. Lungthim kinei ahin. Hiche i lungthim pa chu ahung damlou teng le chun, i lhagao hung damlou teng le chun, i tahsa jong hin athoh lal a, hiche jal a chu i tahsa jong hin damlouna anei ahin. Hinla itiham khat a chu i lungthim chu adam jing a, alip jing a, i lhagao chu adam jing pou le chun, i tahsa jong hi dam ahi e ti chu. Chu proof na dinga chun gave leu hen, tekah na cancer vei ho bang khu i vet ahile, alung neo cha cha ho khu alhangpi a thi u hi chu. Alung lien lien ho, chuvang ka thoh jou ding ahi tia hi, alung lien a kha pet ten ho bou khu hung hing doh kit u hi chu. Nge dinmun punan te hijongle alhangpi a isei u hin. Hichea kona imu chu ipi ham tile lungchang hin, lungthim hin ichan a mihem tahsa hi asem jou am ti pa chu isei nom nauva chu in sei u hin tin. Chutabang chu bou chu hilou a, milien milal ho khu i vet ahile, mi hausa tahtah, mi minthang tahtah ho jong khu, apolam a khun kipah dan dan in aum uvin, ahivang a khun asung a khu, asung gu uva khu, lungthim sung uva khu, ahom keu ngen ahiuvin, lungkham, lunggim, ana kithat, ana kikhailih ti ho, suicide ti ho, ahilou ahile, phatseh a, depression, lou ne ti ho jong hi, um thotho kit u ahiuvin. Ahile ipi jeh a chu, hibanga hausa tauva, hibanga nei jou tauva, hibanga lolhing tauva, ipi ti dan a chu hitabang ho chu athoh thei nalai u ham tia hi question doh thei ahin. Ahile adonbutna chu iti doh, i donbut diu ham tia ahile, lolhinna dihtah ti diham. Ahilou ahile, hatna dihtah iti joh diu ham kahepon. Hausatna dihtah na. Chu koi chunga um ham iti ahile, eima le eima kihetchil chetna, chihna a pa bou a kona chu um ahi ti chu. Eima le eima koi kahi ham, ipi kahi ham, ipi kadu ham, ipi kadei ham, hiche kabol ahile, kakipal jin, hiche kabol ahile, kavang apha jin, tia eima le eima kihetchil chetna, chihna nei pa bou chu, ama pa bou chu, lolhinna dihtah amu ding ahi ti chu ama pa chun. Ahile, hiche eima le eima kihetchen ding itiu chu, iti bol ding u ham tia ahile, hiche lampi chu Torah ajil, ahilou Torah asim jal a bou chu ahin, tua ijou asei bang. Hiche pa chu in nei thei phat le bou chu ilungthim hung kipah ta chu. Hiche ilungthim hung kipah jal a chu, itahsa jong hung dam, hiche idamna pa chu, eia dinga ijou ana sei pau chu, hiche pa chun, itahsa jouse ibon a hi damna eipeh hi chu. Ipi dinga hitabanga chu chihna pa chu poimo ham tia ahile, hiche chihna eima le eima kihetna pa chu, chihna pa chu ipi dinga poimo ham. Hiche pa chu Torah a kona um e tiuvin. Hiche Torah chu ipi jeh a poimo tinten ham tia ahile, ajeh chu Torah a panglou a hetna ahilou le chihna kiti chu thulam leng maimai tabang bep ahi e kiti chu. Ti chu, bil langkhat a lut ding, bil langkhat a pot ding, tina tabang hi chu. Information hung lut maimai tabang hi chu. Imacha apanna umlou. Chihna ijat jil jong chun apanna umlou. Thepna ijat jil jong chun apanna umlou. Namanchahna thei ding umlou hi chu. Torah umlou ahile chun. Hinla, chihna ho, thepna ho chu Torah toh hung kihal phat le chun, ahilou Torah ajal a chihna chun, mihem hi kikhel lamdangna. Transformation na English pao chu, mihem hi a transform thei chu, mihem akikhel lamdang sah thei pan bep hi chu. Hiche Torah umlou a chu, mihem hi kikhel lamdang theina hi um theilou, aphatchomna jong umlou, hiche chihna ho chu. Chu bou chu hilou a, hiche mihem akhel lamdang thei bou chu hilou a, Torah ajal a bou hi mihem hi kineosahna hi hung kinei thei pan ahi e ti chu. Hoilai kona proof pe thei diu ham tia ahile, Moshe Rabbeinu na Torah ahetna sang penpen leiset a ama tabanga Torah ahe um talou chu. Ahivanga amihina pa chu itiham tia ahile, achih chana, Torah ahetna anei chana chu kineosah, leiset a kineosah pen jong hi kit ta chu ama chu. Torah ahe pen jong hi, kineosah pen jong hi. Atia chun chihna chu ipi ham tia ahile, kineosahna tina hi chu. Hiche kineosahna ihin nei pa hin, lungthim a kipana eipeh ta chu. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, mi thusei jouse nalainat talou ding, nalunghan talou ding, napuhnom talou ding, ti ho hung um hin, hinla, langkhat langa chu, ikichapo sah laisea chu, ilungthim hi kichol man lou chu, lunghanna ding kihol, ahilou ahile phunna ding kihol, mi seiset ding kihol, tia ilungthim hi thi man lou hin, hiche pa hin lungthim kipana pa hi eipeh thei lou hin, hiche jal a chu, kiphaosahna ho jeh a hi mihem in, tahsa natna ho kimu thei ahin. Thutekahna khat gasei leu hen, nidang lai khang chun lengpa khat toh hin Rav khat hi ana kihou lhonin. Lengpa hin Rav pa koma chun thudoh khat anei tan, thu ana dongin. Ahile, ipi thu ana doh ham tia ahile lengpa chun, hitia asei chu. Ipi jeh a mi ho hin nang Rav khat meimei, sum le pai le nanei pon, imacha nanei pon, na Torah het seh seh bou hi, ahin. Ahile ipi dinga, kei sum le pai, ahilou ahile, leng le lal kihi a, mi chunga vaihompa kihi a, ipi dinga kei thu hi angai lou ham, ipi dinga nang bou nan thu lah u ham ati chu. Nang sei sei bou la uvin, kei sei ho la khat cha don jong don hih uvin. Tia hin asei ta hi chu lengpa chun adong tan tile rap pan ipi asei ham tia ahile. Akikhetna chu ipi ham lengpa ti chu. Nang in mi chunga vai nahom ahin, ken vang kachunga vai kakihom ahi e ti chu. Ti chu isei got pha ilah khel lou ding u chu, kachunga vai kihom iti ahile chun, eihon igel u chu, kahinkho, kathu thu, kadei dei, kanop le neng katin, kanop le bol in katin, kadei le vah in katin, ti isei pau chu hilouvin, isei nom u chu, mi chunga vaihom jona le hatna pa chu bou chu lalna hilouvin, eima le eima kithunun jona pa chu, hiche pa chu lalna hi chu, hiche pa chu leng hina hi chu. Ti chu idu khat pa chu tahsa dinga phalouna, hiche pa chu kaneh lou ding ahi, tia nasei ahile chun, hiche pa chu nasei tabang chet a chu nakituh tang jou am, nathu, nang le nang thu nakingai am. Hiche pa chu hatna hi chu, hiche pa chu leng hina ahi ti, Pirkei Avot in hung sei banga chu ipi hung sei ham tile, koi ham mi hat ati chu. Ama le ama kituh tang jou pa, ahilou ahile ama le ama kicontrol jou pa chu ahi ti chu. Ale, ihap be nom u chu ipi ham tia ahile, mi hat kiti chu, thil jouse hepa, thil jouse bol theipa, thil jouse thepna neipa chu, ima ama chu mi hat ahipon, koi ham iti ahile, ama le ama kihetchen chet a, ama le ama chunga vai kihom jou pa na, ama le ama kicontrol a, hiche bol ding kati le kabol ding, bol lou ding kati le kabol lou ding. Hitia chu kasei bang chet a chu, kalunggel a, kagel bang chet a chu, kachon jouna tha pa chu kanei ahile chun, ahat pen pa kahi, tina hi chu. Ale veleu hen. Hiche tabang ho hi, mi hou pen ho, mi minthang pen ho, mi bolthei pen ho, hinkho in veleu hen. Ahinkho khu, asuhsah khat cha umlou chu, aji toh kikhen loi. Ahilou ahile, mi hausa pen jong khatvei tengle, vaicha homeless a um thei kit. Ahilou ahile, jail um loi, drugs ne loi, lou ne loi, tia hi asum ijat ahausat ten vang uva, athanei jou vang, aminthang vang uva, ahilou ahile chihna sangtah anei vang uva chu, hiche ho chun khatcha chun ama buini le kithopi khatcha umlou chu. Koima cha in, imacha in, athil nei ho jouse chun, achihna hinlang asum le pai, aminthangna ho jouse chun, abuini tengle chun, akithopi thei khatcha umlou ahi ti chu. Ipi jeh a chu, hitabanga chu ding thei u ham le tia question idoh ahile chun, ajeh chu, amaho chun, henge, leiset thudol a chun, chihna, thepna, minthanna, nei le gou, haona vinte, hijongle, leiset chunga ajil haimil u khat aume ti chu. Hiche ajil haimil u chu ipi ham ati ahile, mihem iti hi ding ham, ti pa hi ajil kha pouve. Koi chu mihem, iti ka um ahile, mihem toh kakilo am, ipi ti um ding ham, mihem hina dinga, ti pa hi ajil kha pouve ti chu. Huti jeh a chu, hiche ajil lou jeh uva chu, mihem banga umlou chu, gancha banga hing ahi jeh uva chu, abuina teng ule akithopi ding umlou ta chu, mihem hing in hing leu, abuina teng u jongle chun, mihem ita abui phat le iti kihing, iti kium ji am ti pa chu, akholdoh thei diu hi a, mihem hina ahin kha lou, hiche hetna pa chu ana nei kha lou, ajil kha lou jeh uva chu, bui den u hita chu. Huti jeh a eiho ivanphat nau chu ipi ham tia ahile, Pathen in Torah eipeh uva, hiche Torah eipeh u hi ihet ding u chu, thusim meimei kiseina ahipon, dan le bu, dan le mol bu kiseina ahipon, mihem hina dinga lampi, ahilou le mihem iti hi ding ham tia instruction, manual, tekahna fridge nachoh ahile, abol ding dan, aset kha ahile, hiche nameh, hiche tele hiche nameh ding, ti instruction, thil ichoh, electronics thil ho ichoh ahile, instruction manual toh hung tha teitei hin ti chu, aset kha a, abui kha tah le, ipi nalo ding ham. Ahilou le, aset louna dinga, iti nasoisah ding ham, iti navetkol ding ham. Ti ho, alhou ding nadei ahile, iti nabol ding ham, ti ho hi, kijih chet chet lekha toh hin, kichoh tha ji ahin, hung ji ahin, thil choh jouse ahi na, electronic thil ho, ase thei ho ahi. Tabang chet a chu mihem jong hi ase thei kihi jeh a chu, hiche pa chu a manual hung ngai chu, iti um le, ase thei louvin um dem, alhou dem. Ahilou le, aset kha tah ahile, akipal kha tah ahile, ipi ti dindoh le, semphat thei ahi kit dem, ti pa chu, hiche instruction lekhabu chu, i Torah u hi, Hashem in, eiho hi, eipeh u ahi ti chu. Hiche pa chu, inei kha uvin, ivangpha uvin, ahile, eihon ibol ding u chu, isim diu bou, ijil diu bou chu, kivat hita chu. Leiset a miching mithem pente jong hin, Torah hi ajao chu scientist ho khun, hoitah a scientist, atheist um in na, scientist jong chini um in, atheist ho khu le scientist meimei, thulah lou ahi um ho khu. Hinla scientist tah tah ho, asang tah, gil tah ho, tekah na Albert Einstein ho vel bang khu asang, ama khu koimacha scientist lah a, aja lou umlou hin asang pen loi tan. Ale aman vangvang aseina a chun, science ho hi kaha sim lai se hin, Pathen katahsan na jong hi asang cheh cheh ti chu. Hinla tulai a chu, ikikhet nau chu ipi ham tia ahile, tulai khang ho toh ikikhet nau chu, eiho in, news ho them ham, ahilou le YouTube ho ham, how to do ti ho vel iga vet, ahilou le Google ho vel a, how to cook ti ho vel ivet man uva chun, ahilou le ijahdoh man uva chun, news ho vel a thil khuti khuti tia ijahdoh man uva chu, thil jouse hedan a ikigel jiu ta chu. Hichu ikisonpi jiu na. Mi het dinga chu, aching pen, athem pen, YouTube a thil ha jildoh pen, tia kisonna po chu inei jiu ta chu. Hinla, hiche kisonna pa chu kisonna dihtah hilou chu, het ding u chu. Kisonna dihtah chu ipi ham tia ahile, thil khol bena, na, jil be nomna, ahilou le, hangsan tah a, aban hol be nomna, hol be mi gadoh be, choi mai vun sa ngai sa, ngam jep ngai hi in. Ahi chu, Mishle, Pirkei Avot in asei dan a chun, mi jachat se in imacha ajildoh poi ti chu. Hiche chu hangsan ngai chu. Hangsan ngai, ngamna nei ngai, ihet lou khat chu mi jong doh ngam ngai, hitia chu ahethem ho khat na doh ngam ngai, aban jil be nomna, lungchang pa chu nei ngai. Hiche chu nanei thei ahile chun, hiche jal a bou chu kisonna dihtah, tun vang kahetai tia sign nakai ngamna ding, kisonna dihtah nahung nei pan ding ahi e ti chu. Tilou ahile YouTube ho vel vel a ho chu, hiche ho a chu sign nakai ngam lou le chu koimachan, hiche dih mong mong ding hinam ti jongle, nakihahsel ngam lou ding hi chu. Hinla tua mi khat nagadoh jal a chu, ahilou le Torah nasim a, nakhol be a, namudoh jal a, hiche hangsan pa, nangamna pa jal a bou chu, hiche pa hi adih mong mong nai ti pa chu achaina khe a, khatvei nahol a khu namu pei lou ding chu. Khatvei namu, khatvei nahol phat le khun khat namu ding, aban kit le, hiche pa chu kihap be, kihap be, kihap be, achai chana tampi nadon khom ding, lentah hung soh ding, hiche phat le chun, tun vang kahe mong mong tai, tia kisonna pa hi nahung nei pan ding chu. Ahile hiche isei nauva kona chu iseidoh nom pen u chu ipi ham tia ahile, tua in seichan uva chu, iseidoh nom u chu themkhat achom lamin, ga summary ga bol phat leu hen ijole gammang lou nan ting uvin. Ina simdoh u chu ipi ham tile, mihem hina dia, ahilou le mihem hitheina di, mihem dihtah ihina ding uva, ikihilna diu lekha chu Hashem in hoitah a eipeh u ahin, Sinai lhanga eipeh uvin, hiche pa chu eihon isim ding u, ijil ding u, hichu ikisan them u angai ahin. Hiche jil nomna, sim nomna, lungchang, hangsanna pa chu nei angai in. Hiche jal a chu ihinkho hi kisong tah a hinkho hin man thei hung hi pan ding ahin. Chuteng le bou chun, eima chunga kivaihom jouna pa chu hung kinei ding hi pan chu. Hiche masanga chu, isim nom lou a, ijil nom lou a ahile chun, langa eima le eima kicontrol theina ding pa chu, one three, one three a kichom thei lou ahin thil hi. One, two, three tia che ngai ahin. Hutia chu one che phot ding, aban le two, aban le three. Imacha, one a chu imacha kahepon, kahet be ding tampi um nalai. Hiche kahet pa chu kahet ahitan, hinla kahet be ding, kajil be ding tampi um in, hiche pa hi iti kajil be ding ham ti khol ding. Jil ding, hol ding. Hiche arrogant, ignorant ihina pau, imolna pau hi suhbei got ngai chu. Mihem hi alhangpi a mi kimol ahin, ipi jeh ham tia ahile, ana jildoh pau, ana hetdoh pau va chu, hiche pa bou chu anganse got, hiche chu athipi got jing u, hiche pa chu, hiche chu inei laise a chu mihem kiti kimol ahin. Hiche molna pa lahdohna dinga chun, jil be ding tampi kanei nalai ti pa lungchang hi, ihung put teng le chun, hiche imolna pa chu hung bei thei pan ahin. Hiche ho jouse chu, ichohdoh diu dan chu, tuchung parasha Mishpatim a chu imu uvin ipi kisei ham tia ahile, ki eved ivri tikne ti hin ahung kisei in. Ahile, hiche pa chu ki eved, eipao a sei dinga chun, nangma in Ivri mi soh a nakichoh teng tia hung sei chu. Hiche kah a chu Or HaChaim lekhabu Rabbi Chaim ben Atar kiti pa hin aseina chu nave leu hen. Thil nal tah asei in. Hashem hin asei dan hin hitia asei chu. Hashem hin mihem hi thil chini kigom hin asem e ti chu. Khat chu lhagao ahin, anina chu tahsa ahi. Hichu ahung gom khom in, hichu ahung potdoh chu mihem ahung pot e, ati chu. Asei bena a chu ipi asei ham tia ahile, ipi jeh a chu hiche teni khel khel chu asuhto ham iti ahile, ajeh chu lhagao chu mihem dihtah pa chu hiche i lhagao pa chu mihem akihi in. Hiche mihem hung, hiche i lhagao chu, mihem hung hina dinga chu athupi chu isei bang uva chu alhagao chu ahin, ahinla alhagao chu athupi pen ahi jing vanga chu lhagao thil chun leiset thil ahung toh thei lou ahin, imacha thil phachom ding abol thei lou ahin. Hichea chu ama kithopi thei ding, ama soh a pang thei dinga chun Hashem hin tahsa hi ahin sempeh in, hichea chu ahung khom tai ti chu, ahile chun asei nom chu ipi ham itile, lhagao a dinga chu tahsa hi asohpa ahi e tina ahi chu. Asei be kitna chu, ijou a isei bang chet uva chu, lhagao chu alengpa ding hi ding, tahsa chu asohpa hi ding na. Ti chu hin hinla, mihem chu, hichepa chu ahung kisem masanga chu, hitia chu ngaidan um ahin. Hichepa chu lhagao in jong ana hetsa a, hung kum suh ji ahin, inu oi sunga hung kijil tan, hung kium tan. Hiche jal, hichea chu lhaku hung kium ta, lhaku sunga khun Torah ho imacha ho jouse khun ana kisem in, ana kijil in ahile, ihung potdoh ding kon cha khun, vantil khat hi ahung in, naosen te hi, thil jouse haimil ding khat vei ahung beng ji ati chu. Ikam hi ahung beng in ahile, ihet jouse chu abon in amang tai ati chu. Hiche amang lah a chu, da um tah chu ipi ham itile, hiche tua isei pau, lhagao chu lengpa hi ding, tahsa chu sohpa hi ding, ti hetna pa jong chu mantha hita chu. Hichepa chu amantha tah jeh a chu, ihung pendoh phat teng le, lhagao le tahsa jong chu, koi chu koi hi ding ham ti chu ahet talou chu amaho hin. A chu aleng ding pa chu kichu hita chu ama teni jong hi. Kichu ji hon ta chu. Ahile amapa chu hung len, hung khangtou cheh cheh, hung len tou cheh cheh a, ama chun Torah asim lou a, ajil lou a ahile vang chun chu, isei banga chu, koi ham chu, koi chu koi hi ding ham, ipi hi ding ham ti pa chu ahet chen talou ahi jeh a chu, Torah asim lou jeh a chu ahet chen talou chu. Ahile akiheina jouse a chu vel chun la, leiset thil ngen bou hi ding, tahsa nopsahna ngen, tahsa thil ngen, leiset a, ipi a, nei le gou, hepoi hiche ho jouse hi, leiset thil ngen hita chu. Ahile, tahsa chu hung ding, lhagao toh hung kihou hon ta chu, meeting anei hon ta chu. Meeting anei hon in, anei hon dingin, chutin a chun tahsa hin, kavet vet le kei joh hi leng hi ding kahi hinte, ti hung sei ji ta chu. Ajeh chu ipi jeh ham ti ahile, ikivet, ikiheina jouse a hi la, leiset thil ngen ahin, lhagao thil khatcha la um pon. Utile kei hi aleng ding joh kahi, nang hi kavet vet le kasohpa dinga hi, hung kisem joh hita nate ti hin, tahsa chun, lhagao koma asei ji ati chu. Asei le chun lhagao hin, hinte na, ahi ngut inte, ti hin lhagao jong chun atahsan ji tai ti chu. Hiche teng le chun, tahsa joh chu aleng dan a hung um a, lhagao joh hi asohpa hung um ta chu. Hichepa chu tulai khanga iha mu u na, hiche hetna, ipi a, Torah ajil lou jeh, Torah asim lou jeh, hiche tahsa joh chu lenga pang hita chu mi jouse hi ve leu hen, tahsa nopsahna, nei le gou kilam ding, natoh ding, imut ding, kholai va ding, ti ul che ding, ahoi hoi nei ding, idudu neh ding, ti bou hi tahsa thil ngen chang ta chu, lhagao thil hi khatcha um talou. Na Yom Kippur ikikhop u le, Yom Kippur nia ani ngol u le chu ahat top ta chu. Hiche sohpa jong chu lhase thei ahi jeh a chu, ama themkhat lungholna dinga chu, Yom Kippur chu an aga ngolpi hamham mei tabang bang hita chu, alengpa jong chu, na thilpha kabolpeh ti dan deu a. Hichepa chu Torah asim lou jeh, jil lou jeh a hung kon ahin chu chu. Hinla amapa chun Torah ahung sim a, ahin jil a ahile vang chun chu, meeting ahin nei hon teng le chun, tahsa chun, thu ijat sei jongle, lhagao chun, lekhabu chu avetsah a, hiche hi koi hin pi ham, hichu beh chu ihet hon ding ahin tia, Torah hi, akom u le tahsa jong chu, eisem pau in eipeh u chu la, tia hung sei dingin, ahile eisem pau in asei chu ipi ham tia ahile, kei joh lhagao in, kei joh hi aleng kahi ding, tahsa nang joh hi kasohpa ding nahi e, tia asei nikho teng le chun tahsa in jong imacha akilepna ding anei talou ding ahi, ti chu ama thu chu angai jeng ding, hitia chu ama chu asoh a hung pang ding ahitai. Ti chu, hichu chu kiseina ahi, ti chu Or HaChaim HaKadosh in a. Ivri mi soh a nakichoh teng ti chu Ivri, Ivri ti chu eiho Hebrew mi ho hi, ipi dinga Hebrew kisa um ti ahile, nidang lai khanga chu, tui hi ana um in. Ipu, ipa teu chu, ilanga hin um uvin, milim semthu ana ho ahiuvin. Hiche tui chu ahin galkai masanga chun Avraham Avinu chu Pathen in kitepna nabolpeh in, nang hi tuni nikho a kona, kei a ding nahitai tia nakichohdoh jou a kona chun, hiche tui chu ahin kan tai chu. Hiche tui pa chu akondoh, akandoh. Over tina chu, over ti phat chun, ahin kan, ahin kan na. Tina hi, hiche pa chu kiseina Ivri tia hung kiminvo ahin. Hiche chu Ivri mi soh a nakichoh teng ati chu. Hiche chu lhagao in tahsa chu soh a akichohdoh ni teng le, tia hi, dan le mol naseipeh ding ho, tia hi, hiche tuchung parasha hi, Mishpatim a hi, ihung jihpeh u ahi, ti pa chu, iseidoh thei u hintin, hiche isei jouse u chu tuchung a i parasha uva kona, hiche eima le eima kituhtang jou ding dan pa chu, damna, mihem a dinga damna, hinna, ti ho jouse chu hoiya kingam ham tia ahile, Torah hetna, Torah chihna pa bou ahi, kingam ahi. Hiche jal a bou chu itahsa hi kicontrol thei ding, itahsa hi isuh banga dihchat a hi kimang thei ding ahi, ti pa chu ihung hil nom ahi. Chazak ubaruch.